nangkha tamhnoi salni romoi lungui tongmani bithirok to chawi tongo haifano tini covid test lai nimani covid positive ngka engkai amoni bagoi ang jotono koinan mujungo thangnai salni romoi je borok ani gana gini faika tai tini phungrogo je borok phai malai thangka covid test khlaimani sakang jottoni phaising ang koijago je angmai malai kha o salnuyo jottono kisa covid test khlai jadi hinayani koimu tamhnaiba haya kaisung saimia sabo tamung tongno aboni bagai jottono na ani koimu covid test khlai na jabaidi abono ani koimu jottono kaham krung tongdi jottono covid bai haksalo tongdi jottono kaham krung tongdi asukno hambai